martang yang meta. Asini roh hamadi hamu do dame nasian debata ama do sian anak na Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas marita salut na kamang do inang taparade maroha do pikirata lau tumangihon hatan debata ima jamita minggu jubilate tanggal 26 April 2026. Di enet sian ulaun apostel bidu 2 ayat 22 sahak Mei tu ayat 20 lalu uzaha marita takkas saluna. Hamu akka halak Israel tangyok kamu maha tahun. Di patadapod debatado tu hamu Jesus nasian Nasareti. Hinorhon ni haguguon halongangan dohot tadda. Akka napinatu pani debata di tonga-tonga muna songon naong binoto munai. Marhite sia tangani na somarpatiki digatukon jala di pusahamu ibana. Dung di pasaha debata sian tahina nahoti dohot sian pamotoan nahian. Ibana do di pahehe debata dung di harhari berni ni hamatean. Aidada na hatiopan hamatiani ibana. Ay marhaona atu ibana do paddo ni si Daud. Toktong do huida tu haki di jolokku. Ay di siamuku do ibana asa unang humor di tahu. Ala ni las do rohakku jala marulupulup suaraku. Dagiku pe maradiat do huhut makirim. Aidang pasobomu diriku di Banuatoru. Jaladang luasomu nabadiami marnida habusukon. Dunga di pabotohoko tuahu akadalan hanguluan. Gohamu doahu halalas ni roha diadopami. Huria nahi naholongan. Hupake majo adong istilah dalil Deuteronomi. Tarsongonon akamang do inang. Jok-jok do di bibel taon tajaha adong pandohan songonon. Molodang diulaho patik. Hona toru-toru maho doho pinoparmu. Rodi sahit hona honon na tuho. 5 Musa 20 lalu ayat 50 lalu 162. Molorado tamu patik di pasu-pasu Tuhani maho. Songonima rupani. Uhum dia doi. Akka pandibisuk PL didok mai guarna dalil Deuteronomi. Molo satia tu debata dapotan pasu-pasu. Alayak kana mangose padan na tu debata. Akka na manimbil siad dalan ni debata. Na mangalo patit ni debata. Hona uhum do. Alani jok-jok do adong mandok songonon. Uju marsahi posa sasahalak. Saya dong do namadok. Ay dosa aha na niulia di mana ubahin na songgop sahiti tu ibana ninna. Moloro musibah, gempa bumi, lalu bolon, banjir bandang, tsunami, dok lana asing. Saya dong do namadok. Dunga tarimas Tuhani marnida pangalahoni zolma di Portibion. Contohna son COVID-19 diujui adong do madok. Nang tarimas do Tuhani. Toho di ulani amang inang. Toho do dalil Deuteronomion. Molotadok toho bah na toho may. Ay gudang do tarsurat songoni di Bibelon. Alaydang bu itu sudah namasa dohonotay. Songon di nasahali dialusi Jesus do suku-suku ni natoropi. Taringot tu sahalak nama pitung, nama nukun, ale guru, isi do nama dosa, ala hodo manang natorasna, ubahin nama pitung ibana tubuh, Yohanesia ayat 2. Adong nama nudu ibana, alani dosana do, manang alani natorasna do, ubahin nama pitung ibana tubuh. Alai ahado alus ni Yesus, dalil Deuteronomi ido dipakai Yesus, daong. Alai dialusi Yesus do songonon. Dada ala ni dosana manang ala ni dosa ni natorasna. Alai nainggabe patar akka ulau ni debata di ibana. Yohanesia ayat 3. Alani tai dari son dang be dihonahon debata tu bangsoi dalil Deuteronomi. Alai asini rohana do dipatu-patu bangsoi. Dalanna dia mai dilehon debata do anak nana sasadai. Ima Yesus Kristus
laho paluahon bangsoi. Allah telah mengganti dalil Deuteronomi dengan kasih setianya, kasih sayangnya, kasih yang penuh terhadap umatnya. Allah tidak menuntut hukum pembalasan terhadap umatnya atas keberdosaan mereka, tetapi mengampuni dan mengasihi. Dan pengampunan itu pun sangat agung dan mulia, yaitu melalui pengorbanan Yesus Kristus, kematian dan kebangkitannya. Asaido kamang inang dijami tahun Apostel Petrus itu rupuhon. Asa tung takas ditangihon nasida jala di pausor husor di bagasan rohana. Dihaholongi di batado nasida sian mulana saaro di ujungna. Mardosa nasida ala ditubus di batado marhiti Yesus Kristus. Ala taida ma hal namatsay tragis di son. Jala molotazaha nang hita pera protes diri do. Dido di son. Di patadapod debata tunasida Yesus Kristus. Hinorhoni haguguon halongangan do tada akan pinatupan debata di tonga-tonga nasida. Alai dia do balosna di bahin nasida tu debata. Justru ditakup nasida do Yesusi. Dipusa pola diparsilakon mate diau silang. We tahe akan asotu manda dirina ma tahe bangsoi. Pulut marohan nasida mamben songoni. Nalau paluan nasida do haroroni Yesus. Alai iko ditakup nasida Yesusi. Jala sampai diparsilakon. Ido ubahan ido. Alani pangalau syota do ubahen natar tulang Yesusi. Alani pardosauta do ubahen na tarsilang ibana. Alai taida makamang inang. Luar biasa do sakak ni Tuhani. Dang dihamatian ni Yesusi. Ujung ni sakak ni debata. Alai udut ma muse. Dipahehe debata do Yesus Kristus di hari patuluhon. Dung diharhari bernik ni hamatian. Jaladang hatiopan ni hamatiani Yesus Kristus. Alani hehe Yesusi ima laho pasikopon sakak ni debata patuluson haluaon tusadok bangswe. Ido puncakna. Nian dung ngatibu disuri rakor si Dauti di tonga-tonga di bangsa Israeli uju martangi yang imana tu debata sian sihol ni rohana mangido haluaon ido ibana do sonon di hati dakot do toktong do hubah jahuba di jolokku ai molo di siamuku ibana dak tagamon humor di tau ai dak tagamon puasa bonna todikku di banotoru dak tagamon luasomu hasiamu marnida habusuhon. Sai pabotohonom mudo tuau dalan hangoluan. Sun malas ni roha diadopan ni buhim. Pesalmen saplonom ayat ualu sak sapusada. Hata nasinurakon sidau toddo dikutip si Petrus di jamitana na diturpuhon. Jala hataon dang marhaunaan tu diri nasadiri tu si Daud. Alai marhaunaan tu Yesus Kristus do. Dipahehe debata sian namate. Jala Yesusi do parjulunya kana mudingi hehe. Sada Korin 15 ayat 20. Molo si Daud mate do ibana. Jala tartanum. Jala panindangnya ni ulaon bidu 2 ayat 20 sia lidok do. Rasi rasa sadarion adong do tanoman ni si Daud. Alaya kamang do inang dung hehe Yesus Kristus yan namate. Gabi adong mahaheon niya kana porsia di ibana. Dang bihamate ani ujung ni perdalanan niya kana porsiai. Halai di pahehe debatado salunay. Adigan didok diharoro ni Kristus padua halion. Huria nahinaholongan. Ido di jami tau si Petrus tu bangsoi. Asa tujuan na ima marhamu bau ni roha nasida. Dang nalaho makonahon dalil Deuteronomi bedisi. Alai pabuaon asini rohani debatatu bangsoi. Maritihiti pakokopon ni Yesus Kristus. Jala di hati ay macetorop do na mambigi jamitan si Petruson. Jala tuan ni mak. Torop do nang naman jalo jamitai manorusi satu roha nasi debi. Gabe laos disukun nasida mak.
nama si bahenon nami alia kadongan. Dia lusi si Petrus ma. Pau bahamu ma rohamuna. Dungi padi dio kamu ma ganup. Tu bagasan guarni Yesus Kristus. Bahen hasesaan ni dosamuna. Asa di jalohamu. Si lehon-lehoni. Ima todi porbadiai. Ulaun apostel. Bidu 2 ayat 37 sahat ayat 30 lalu. Dunga di palua debatana sida sian hasosani. Dang di pasobu debatana sida di hagugutani. Dang di pasobu debata todina di habusuhoni. Ala di paruar rona sida sian tanomani. Di paruar debataro nasida sian hasosan do sian hagugutani. Jala ditogi homma tu dalan hati gorani. Ditogi homma tu hanguluani. Ido gabe marlas ni roha mabangsoi. Aidunga malua sian uhumani. Alai molo marlas ni roha do bangsoi. Siala naung dipalua debatana sida. Totu marulupolo manang nasida. Mengendehon puji-pujian tu debata mandok mauliate. Alai dang holan puji-pujian di pamangan marulupulup nasida. Alai ikko manurusu di sahat tu roha. Ahma si bahenon nami. Akadongan ikonima disukun elusna pau bahamu marohamuna jala porsea matu Yesus Kristus atau ngakamang inang di minggu jubilate marulupulup ma sadok tanoon ulup-ulup ni sadok tanoon ima dunga di hari Yesusi ihot-ihot ni hamateani jala dipahe debata ibana di hari patuluhon asa boha asa manangisi na porsea tu ibana dapotan haluaon. Songon hatana di Markus 10 ayat 10. Manangisi na porsia jala tardidi dapotan haluaon. Alai akan asa porsia ona uhum. Mirip atiak kamang inang tu dalil Deuteronomi. Alai marasing do. Sabutulna anggo porsina. Anggo on na dipajolo ima asini rohani debata di bagasan Yesus Kristus. Atong HP dang alani ulautar nadinggan. Dang alani paranget tanatama. Dang alani haburjota ubahenna malua hita. Alai holan ala asini rohani debata marite Yesus Kristus. Dang be uhum dalil Deuteronomi di honau tu hita. Alai uhum asini rohanama di bagasan Yesus Kristus ido di patupa. Parasi roha do debata. Dang hapalang asini rohanai tu hita. Dang dietongi pangalosiot tadot hajahatota. Dunga betul-betul hita di palua. Tapuji matu hatta di bagasan roha na marulupulup. Tapasa ma pilihan hamla teotta parbuilas ni rohata. Jalata hati dakom ma pabahinan na dinggani nang sikop tajalobe. Alani lam ganda majusi di nguluta tapuji jalata sobba ma ibana. Amin.